Tilde, fikirde, işte birlik şiarını bütün türk dünyası qullana. Bu şiarnıñ saibi olğan İsmail Gasprinskiyni Türkiyede tanıylarmı? Bu sualniñ cevabını Türkiyedeki mühbirimiz Emine Halil bilmege areket etti. Şimdi biz İstanbulnıñ merkezlerinden birinde yerleşken Gaspıralı adlı soqağında bulunamız ve bu yerde yaşağan, çalışqan ve bu soqaqtan keçken insanlardan Gaspıralınıñ kim olğanını bilip-bilmegenlerini soraycamız. Gaspıralı kim olduğunu bilmiyoruz. Gaspıralı kim olduğunu biliyor musunuz efendim? Bilmiyoruz. Bilmiyorum. Yani duymuştum ama şu anda hatırlamıyorum. Muhakkak biliyorumdur. Daha hatırlamıyorum şu anda. Genelde geçerim Bu günde 2-3 sokağın sefer. ismini biliyor musunuz? Gaspirali İsmail olması lazım. Evet. Gaspıralı'nın kim olduğunu biliyor musunuz? Yok. Bilmiyorum. Hiç duymadınız. Duymadım. Soqaqtan keçip ketken insanlar Gaspıralınıñ kim olğanını bilmeyler. Gaspıralı soqağında tükânlar ve kafeler buluna. Bu yerde çalışqan ve kafelerge kelgen insanlar biledir dep tüşündik. Tabii canım biliyorum yıllardır buradayım. Kim olduğunu biliyor musunuz Gaspıralınıñ? Yok onu bilmiyorum. Burada bu soqaqta sıq oluyor musunuz, çalışıyorsunuz? Evet. Soqağın adını bilesiñizmi? Gaspırali, Gaspırali sokak. Gaspıralı kim olduğunu biliyor musunuz? Onu bilmiyorum. Tarihten ben hiç bilmem. 40 yıl bu sokaktayım. Daha yeni duyuyorum. Yani. ismini. Bu soqaq yarım asırdan ziyade Gaspıralı adını taşıy. Amma körgenimiz kibi, bu yerde yaşağan ve çalışqan insanlar bile İsmail Gaspıralınıñ kim olğanını bilmeyler. İstanbulnıñ Qırımtatar derneginde olıp keçken İsmail bey Gaspıralı konferentsiyasınıñ alıp barıcısı Atilla Yayımnıñ fikrine köre, evelden Türkiyede Gaspıralı aqqında çoq bilgi yoq edi, amma soñki vaqıtlarda vaziyet biraz deñişti. İsmail Bek Gaspıralı ile ilgili daha önceleri fazla bir şey yoktu. Ama bu okullarda değil ama bilhassa fikir hayatında şu anda İsmail Gaspıralı Bey ile ilgili birçok yerde sempozyumlarda yapılıyor, toplantılarda yapılıyor, konuşmalarda yapılıyor. Dolayısıyla okullara girmemiş olan bizim umumi Türk tarihimizde yoktur, bizim umumi bir e, dilimizde yok. Atilla Yayım edebiyatşınas ve türkologiya mütehassısı olaraq qırımtatar halqına tilimizniñ coyulmayıp tekrar küçlenmesi içün bildirmege istegen fikir ve tavsiyesi bar. İsmail Bek Gaspıralı bir öğretmendir. Gazeteciymiş, yazarmış, bilmem neymiş her şey bir yana bir öğretmendir. Yani bir muallimdir. Dolayısıyla mükemmel bu milletin kültürünü, dilini, tarihini, dinini bilen bir muallim yetiştirmeniz lazım. Onun ötesinde hiçbir şey değil. Atilla ocanıñ aytqanı kibi, Türkiyede Gaspıralınıñ kim olğanını meraq etken insanlar çoq olmasa da, barlar. Soqaq soruştırmamızda öyle insanlarğa da rastkeldik. Sokağın ismi Gaspıralı. Gaspıralı. Gaspıralınıñ kim olduğunu biliyor musunuz? Daha önce okumuşum da şimdi hatırlamıyorum. Siz biliyor musunuz efendim? Ben az çok biliyorum Türkçe konusunda, e, Türk edebiyatı konusu uzman bir kişi olduğunu biliyorum yani. Tabii ki biliyoruz. Bizim büyüklerimiz, dedelerimiz, atalarımız Bilmiyorum. İlk defa ben de navigasyondan gördüm. Merak ettim ama açıkçası bakmadım. Emine Halil, Ladlen Melnikov, Zaman, ATR, İstanbul.